wazifumu yanda bwani nkhani yake kuzana ndi mayi amene akunena kuti sangamude mamuna wake ngakhale anampasa matenda. Mayi ameneyo zina lake ndi Purity adakwatana ndi mnyamata amene amatchedwa Enoki. Anayamba ngati kachibwezi, zotsatira zake adakwatirana. Ndakukhala Mulungu anawadalitsa ndi ana angapo. Ndi kunapezeka kuti Enoki adatsegula shopu yake, ndi pa shopu paja mabizinesi ankayenda, komanso Enoki adali mnyamata amene sankalezera mowa, adali mnyamata amene sankasula fodya, adali mnyamata amene ankakonda banja lake kuposa china chilichonse. Ndipo mu china chilichonse chimene ankapanga ankayesesa kuti banja lake likhale losangalala. Ndamakhala pamodzi ndi Purity uku akuthamangisa mafailo ake ku shopu kwake. Ndi tsiku lina adakumana ndi mnyamata amene ankapanganso bizinesi yofanana ndi iyeyo. Mnyamatayo amatchedwa Benson ndi Enoki adayamba ngati ma friend, zotsatira zake adafika pa ma best friend. Ndi china chilichonse ankapangira limodzi. Tsiku lina Enoki ali kwawo adayimbiridwa foni kuchoka kwa best friend wake Benson. Bale uli kuti Enoki adanena kuti ndili ku nyumba, ndangomaliza kumene kusamba. Benson anamuza kuti ndikubwera kutenga pa galimoto. Anabwera adantenga Enoki, adapita kwina kwake, adamuza kuti ndifuna ndiperekeze kumalo kwina kwake. Atafika kumene kuchako, adafika ku chinyumba chabwino kwambiri. Analowa nyumba moja, adapeza mulakazi awiri. Analonjera atsikana aja, anampanga introduce Enoki ngati best friend. Anthu aja adayamba kuchenza, kumbukirani Enoki samalezera, ndi anthu ena aja ankalezera. Kudapezeka zakuti after kulezera chonchija, Benson ndi mkazi wina uja mmodzi adatengana adapita kulumu kuja adayamba kuchenza ukudya beans. Kuti mu nthawi imeneyi Enoki adali ndi mkazi wina uja amacheza. Ndi akucheza Enoki ndi mkazi wina uja, kudapezeka kuti macheza adafika pokuta. Nkhani zidatha ndi anthu aja anafika pomangoyang'anana. Zotsatira zake mkazi ujano adayamba kuyilowano eka mkazi uja kumalowa Enokiso kudapezeka zotiso adayamba kugweramo, adayamba kucheza zokhuzana ndi zachikondi. Life yako izi umakonda chani, mpaka na anadya beans pamene paja Enoki. Atamaliza Benson anatuluka, anampitsanso Enoki wamaliza, adanyamuka oseaja nkumapita. Enoki adafika ku nyumba, ndi zinthu zija zinkamudya mu mtima. Ankafuna atamuza mkazi wake, koma china chake chinkamuza kuti usamuze, koma tangosiya kucheza ndi Benson. Zotsatira zake Enoki ndi Benson adasiya kucheza. Akayimba foni Benson sankamuyankha. Akuti iye uja anaona kuti Benson angathe kumpanga introduce ku life yopoira. Ndanaona kuti ndi bwino kuti amutuluke. Adamutuluka, china chilichonse chinatheka. Ndamakhala komabe kachimo kamene anapanga kacha kankamudyabe mu mtima. After miyezi ngapo kudapezeka zakuti anapanga chiganizo chowulula kumuza mkazi wake. Adamuza mkazi wake Purity, uziwa chani ineyo Benson adali friend wanga monga ukudziwa, ndipo panopa ukudziwa kale kuti samabwera kwathu kuno, ndinamulesa kubwera, chifukwa chake ndi ichi. Adafotokoza mmene zinakhalira. Mkazi uja ananena kuti okay, mpaka iye uja sakubwera kuno. Sakubwera chifukwa chakuti namuza kuti asadzabwereso, yeye ndine ufriend watha angathe kundipanga introduce kukhalidwe loyipa. Mkazi uja sanamkwiyire Enoki, anamvetsetsa. Kenako adamuza Enoki, uziwa chani, apapa wandiuza koma tipite ku chipatala tikatenge test. Anapita ku chipatala, anampeza ali matenda oyambisa. Zotsatira zake anayitsesaso mkazi uja, anampezanso ali ndi matenda. Chifukwa chakuti mu nthawi imene anachoka kwa mkazi uja Enoki anapitirizabe kuchapa beans za mkazi wake. Ndi mayi aja adangozitenga zosakhuza sanakazisake ayi. Ndamakhala kuyambira mu chaka cha 2018 mpaka na mu chaka cha 2021 ndi pamene Enoki anamwalira ndi matenda amenewa. Atamwalira, life ya Purity idali yovuta kwambiri chifukwa chakuti ankadalira china chilichonse mamuna wake, ndipo mamuna wake adamusiya iyeyo ali ndi ana ang'ono. Ndadaso amtengo ogwira chifukwa chakuti iyeyoso adali mwana wamasiye, analibe azibale ake. Zotsatira zake anapangabe focus ku banja lake, amasamalira anake mpaka na anake aja akukula ndithu. Ndipo pamene ndinena pano anake alibe size yabwino ndithu, akula. Ndi pamene amabwesa nkhani imeneyi ndi cholinga chakuti anthu ena ake mutengere phunziro, makamaka azibambofe titengere phunziro, chifukwa chakuti Enoki anapanga mistake imodzi, koma mistake imeneyi inawononga banja lake,
inaononga sogolo la anake, inaononga sogolo la mkazi wake chifukwa ya chinthu chimodzi chimene anapanga kamodzi, koma panopa mkazi wake akuvutika nayo, akukhala ndi nkhawa polingalira kuti ana akewa azakula ndi ndani iye akazapita. Ndi makamba nthawi zonse mukazaona ana amaskini munsewu chonde osamango adusa ngati muli ndi kandrama apaseni, chifukwa chakuti kuseri kwa umaskiniku kuli nkhani. Palibe munthu amene anabadwa ndi cholinga choti azakhale maskini, palibe munthu amene anabadwa ndi cholinga choti azizagona munsewu, palibe. Zimenezi zimachitika chifukwa cha makolo. Chisanzo ndi Enoki anamwalira wasiya mkazi wake alibe munthu ori yeyo aradwala kapena kuti kumwalira angati kusamalira nake. Zotsatira zake anawa azafuna apeze chakudya mwaokha, apanga chani? Azalowerera. Ononga banja lindani Enoki amene anabwesa vuto nyumba mwake. Azimayambira kutenga matenda ena ochokera kwa azibambo kumakatenga kumakuthwira azimayi, chifukwa chakuti sanganene kuti gwisani ntchito kondomu izi ndizi alibe mphamvu imeneyo ndamangolandira. Ndecho ndi azibambofe tikapita kunja kako kaenda kopanga zina zake, choyamba musanapange china chilichonse kumaganizira za banja lanu, chifukwa chakuti inuyo ndinu taxi driver. Kumbuyoku mwaninga mioyo ya anthu ambiri imene kudalira inu, muli ndi udindo waukulu kwambiri. Nde china chilichonse chimene mungapange, mistake ina iliyonse imene mungapange imabwesa vuto ku banja lanu, silimatha kugwira mtima. Nde matenda amene wakalowa nyumba bola mkazi amalimbako, koma mamuna sumakhala ndi mtaji. Akuluakulu musanapange china chilichonse, ganizirani tsogolo la ana anu, ganizirani tsogolo la mkazi wanu, ganizirani tsogolo la banja lanu. Khalani mamuna wachisanzo, osakhala makhwerekhwere hambe osapanga zimenezo. Ndikamba ndi inu komanso ine ngati munthu amuna. Akuluakulu ushasha sikukhala ndi azikazi 10, ushasha ndikukhala ndi mkazi mmodzi ndikumpanga kuti aoneke ngati akazi 10. Umeneyo ndi ushasha. Udolo sikudya mkazi uyu ndikudya mkazi uyu chifukwa chakuti mkazi amene kumudyayo ena akeso amene agwira ntchito ya ulonda kumudyaso, ena akeso akudya ulere, iwe mwini ukulipira. Ndi kuti iwe siwe dolo ndiwe kape. Udolo ndikudya mkazi oti samadyedwa ndi gulu, umeneyo ndi udolo. Koma kudya mkazi oti after iweyo akubweranso winanso azamudyaso, iwe nkumazitchula kuti ndiwe dolo. Dolo ndi amene amagona ndi mkazi kuti mkaziyo samagwededwa ndi gulu, amene ali mkazi wako. Amene ali mkazi wako ndi akuluakulu amene muli pa banja, tengerani chisazo nkhani imeneyi. Ndabwera nkhani imeneyi chifukwa chakuti ifeyo ndeni ma champion amene tili pa banja ndipo timakonda azikazi athu mmene alili.